Оҭар Ламиа диит дааӡеит Арасаӡыхь ақыҭа Лнешьуашь ҳәа зырҳәоз Кача Ламиа иҭаацәараҿы. Араҟа еснагь иҳаракны иныҟәыргон аԥсуа ҵасқәа, асасдкылара, ачеиџьыка, пату, ҳаҭыр ақәын. Аԥсуара ибзиаӡаны, илааӡаны изҳаит Оҭар Ламиагьы. Иара иԥсадгьыл ахьимоу абзиабара иабзоураны, данқәыԥшӡаз инаркны далахәуп амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Оҭар Кача-иԥа дреиуоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аԥхьа иара деибашьуан Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәбаа напхгара зиҭоз агәыԥ «Скорпион» аилазаараҿы. Анаҩс диасит «Ласточка» ашҟа. Уи аилазаараҿы ихы рылаирхәхьан аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа жәпакы. Сара идуны иҭабуп ҳәа расҳәоит, иахьа абас ҳахьазгәарҭаз, аринахысгьы Аԥсны ахьчара аҭахымхо Анцәа иҟаиҵааит, аха ҳамч ҳалшара ҳаԥсы ҭанаҵы есқьынгьы ҳазыхиоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчара, иҳалшо аҭынчынхамҩаҿгьы, уаҵәы иҳаҵагылоу аҿар реиҵааӡараҿы иҳалшо зегьы гәык-ԥсыкала ус еиԥш ишынаҳагӡо ала агәра шәсыргоит. Ҳҩыза аветеран, џьабаа ӷәӷәа збахьоу Оҭар Кача-иԥа 75 шықәса ихыҵит. Ари ақәра аԥсуа изыҳәангьы даарагьы идуӡӡам, даарагьы имаҷӡам. Зегь раԥхьа инаргыланы идысныҳәаларц сҭахуп сыхьӡала, Амца ахара апартиа ахьӡала, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, иара ишааиҭаху иусқәа зегь маншәалахо, абас Анцәа дҟаиҵааит. Ҳара даара ибзианы даҳдыруеит Оҭар Кача-иԥа. Ауаҩы цқьа иоуп, ауаҩы ламыс, аламыс змоу, аҳаҭыр змоу, ахәыҷы иацәажәашьа здыруа, аиҳабы иацәажәашьа здыруа. Аибашьра ианалага, 92, 93 шықәсқәа рзын, нас уи ихы шааирыԥшыз ара Аԥсны иззымдыруа ҳәа аӡәгьы дааӡам, раԥхьаӡа амшқәа инаркны, ижәлар ихьчарц азыҳәан, дахьиз ихьчарц азыҳәан Тҟәарчал ақалақь афырхаҵа, иахьа нас ишыҟоу жәдыруеит, агәыԥ «Скорпион» аҿы деибашьуан, уа Нодар Какәбаа игәыԥ аҿы, уахыкгьы ихы дымҩахаӡакәа, ҳаӷа иқәцара азыҳәаны иааилшоз зегь ҟаиҵеит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы Оҭар Ламиа активла аҳәынҭқарра аԥсҭазаара далахәуп. Иара дыруаӡәкуп аполитикатә партиа «Амцахара» аиҿкааҩцәа. Аамҭак азы апартиа ахантәаҩысгьы дыҟан. Оҭар Кача-иԥа шықәсы рацәала аус иухьеит ареспублика аҳазалхратә маҵзураҿы. Иарбан усзаалакгьы Оҭар Ламиа аҭакԥхықәра ҳаракыла дазнеиуеит. Ижәдыруеит, еиуеиԥшым аусурҭақәа рҿы аџьабаа ибахьеит ҳаԥсынра азыҳәан, атаможниа ҳәа ҳазҿу, убраҵәҟьа даара аус иуит акраамҭа. Уи анаҩс, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿгьы аџьабаа ибеит, аус иуит. Иахьа нас иара иԥсишьоит иаҳа, аԥсшьара аганахьала ихы азикит, аха абри ҳаԥсынра, нас џьара иҽеим усқәак анаҟало, аҭагылазаашьа аныцәгьахо, убри дазҿлымҳауп есымша. Нас акы анаҳзеилмыргалак, аҵыхәтәанынӡа иара ҳиазҵааны, абри ихшыҩ ҳазхәыцны, убыс ҳанацныҟәоуп. Арҭ рҩызцәа ауаа даара имаҷуп Аԥсны. Иахьа нас ижәбоит ҳакәша-мыкәша аҭагылазаашьақәа шыҟоу Аԥсны нҭыҵгьы, аибашьрақәа рацәаны ицоит, убри есымша хьаас имоуп иара, избанзар амҩа ҳазнысыз убри зегь даара еилкааны имоуп, убри есымша игәаҿы иааганы, убригь далацәажәоит ҳанеибабо, ҳаԥсынра ҳаԥхьаҟа иҿиарц иҭахуп, иҵегь еиӷьны, иҵегь ҳаиӷьны, ҳаԥсынра ҳауаажәлар иқәынхо, уаҳа аибашьра рымбо абас иҟаларц, убри аҩыза ацәажәарақәа роуп есымша иудигало. Оҭар Кача-иԥа аԥсҭазааратә ԥышәа беиа змоу уаҩуп, иажәа иазыӡырҩуагьы имаҷым. Ареспублика аҩныҵҟа аханҭаҩынҭарақәа аныҟоу иара иабжьгамҭа еснагь иҭышәынтәалоуп, рҳәоит ибзианы дыздыруа иҩызцәа. Есымша џьара кәамаҵамақәак аныҟоу, џьара иакәым ишьақәгылан аамҭа аныҟалалак, убраҵәҟьа ихшыҩ ҳалаҵаны, иаҳа ишеиӷьу, иаҳа ирманшәаланы, абри иаҳа еиӷьу амҩа алхны, абас есымша ахшыҩ ҳазҭаз иоуп иара, иахьагьы аӷьараҳәа дҳавагылоуп нас. Убри иуаҩра, иҟазшьа убри ауп, убри аҩыза аҟазшьақәа илазҵаз иара иԥсҭазаараҿы. Иахьатәи аамҭазы Оҭар Ламиа дынхоит Арасаӡыхь, ақыҭанхамҩа инапы алакуп. 75 шықәса аԥсуа хаҵа изы иқәра дуум. Аиубилиар иҩызцәа изеиӷьаршьоит ақәра-анҵыра рацәа, агәабзиара, аманшәалара. Алиас Корсаиа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра.